Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Pini abangke viral video aputhak le ilitum chethan lonang. Non malom ka-viral nei lake ingjarkap mate Diphu along flyover. Non het jongsi ketang lang, lapen non het jongsi ladak ke kachehelat lang. Gari pusitame la-an kachehelat longpik pu kalilang, aningkan ta plengple lang. Bonsitame overbridge la akungkung chinghang laplo. Lapen jongsi load gari mate gari kethe vanglo pulote adim tame klem hur titi pusi pinan social media along ta chethanglo. Lapen adim chinghang-et pusitame pinan chethanglo. Laso kekim abang ma kechokche mate ladak kachelangdunde council along kachari mate Tuliram Ronghang alanglitum ma kechokche. Pini arni alon dojot nang pusi labangso flyover pen pinan alon do-ilo. Sitame chiklo jonjon angbongsi hingno dak pulote komatlo adai ke. Nanglitum a video lang chontha. Adim chinghang-etlo lapen adim load gari jongsi gari thedamlo pulote adim klem hur. Lasi arum kedo atum aphanta kasiksak do, athak kedo atum aphanta kasiksak do. Nanglitum a video le lang-iknon. Ahok ta alam pulote laso flyover road aphrang de vibration do, heavy truck le move lote. Lake le chobai pulote nanglitum dak arjap krong pen le la heavy truck an pa move. Lake lasting o-e, ako lake aber atum ta siksari, athak kedam ta siksari. Lasi laso awareness abangke seriously pen le en. Hello don atum, non neli video nangpaklang pon ke konat ma pute jo theklonglo pu nanglitum. Labangke nama pute Khorsing Terang ingjarkap along flyover hedi jo. Daksi chebeng phuklo jo. Lake nama pute la karlu kecheng along malang la post office athengno malang, la Vishal athengno malang jo. Jo, tere meme anpinlo guys. Jo, lapu pen jo inghang setlo jo, ladaksi jo. Theklonglo bo la non kabonai opening ta hedi non henlang, pachu. Kanlo 11 tarik si opening di labangso adim. Jo guys. Jo. Daksi chebeng phuklo jo. Labangso flyover hedi. La Khorsing Terang ingjarkap flyover jo. Non hetsi opening lang labangso flyover. Non opening non hetlang, nonsi kangpu lang, nonsi kachehelat longlang pensi lapuson. Pote kosonlo don atum jo, nanglitum matha-iktha, anke lake aningkan ningkan ke koson long ke lake along long kaheno non pen le ketheklong pote koson jalo don atum jo. Tangte kardom de Arun Terang ahin pen labangso video nanglitum share ik vek tha lake. Patheklong nang kadokave la ilitum Karbi Anglong arat atum an man kaprek prek atum seme patheklong nang labangso video. La non Khorsing Terang ingjarkap ke non hetsi opening lang 11 tarik arnisi. Non hetlang kaselam ketang mate nonsi chelat kecheng pen jongsi lapuson kaheno ketheklong. La chot ta kalilo, ko lapu-an ta lason kaheno angthek do lasi. Nanglitum labangso video ketheklong atum lote share ik tha nanglitum. Pachini nang kadokave seme patheklong ik nang. Ketheklongle atum sitame non theklong ikpo, nanglitum ta chehelat pote dak vang ik ra labangso adim video bonai ik tha, nanglitum ta paklang ik tha lake. Jo, phere meme anpinlo don atum. Jo. Lake. Heno dak khangjang lo guys. Tangte laso abang video abang share ik vek tha, nanglitum patheklong kadokave sitame hedi pachini ik nang. Kaheno adim ladak henlo neli paklang ponlo. Karlu kecheng along ma. Labangso viral video ketheklong pen ke kaphere mate haladak kedamji aphan sangrang anke dolo don atum. Athema monit akai ta chipu thekthe lapen adim theklor pen ili kedam pen ilitum kephui ta chipu thekthe. Athema non het jongsi ketang pen jongsi chinghang-et pulote matsi ning chethe lang ladak. Nonke aphrang ason lilo, Diphu tame pin-an town lo, lapen haladak load gari mate gari thedung thedung a-weight ongpikpik agari tame dampik khangjang hadak. Lasi kin adung arai kedo abang kachere si kenangsot. Hala kachinghang achet la cement nangkling le keklo pusitame ilitum aphu ke nangklo vakji. Lasi labangso video nanglitum ta share non, lapen laso kekim aphan pusitame nep nangji mate arju pame nangji lapen laso kekim along abang Tuliram Ronghang pusitame chelangdun pame nangji apotlo. Sita non abangke ilitum methang akesung si chetong ronglo. Lasi labangso video nanglitum kelang pajut thorpot choro parpiklo, dome thakme kardom, kurvangthu.